Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakadeni no-TV. Uma uqala ukubuka le channel sicela uchofe ibhathini elibhala ukuthi subscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola izindaba ezihamba phambili esinohlonze ezihamba phambili. Bafowethu, namhlanje nginilethele indaba eyishisayo. Umthandeni mfowamaqele odume kakhulu ngengoma yakhe iPheresi iyaphuma ku-number 2 kwingoma ezahlukanisa ezazikhethelwe ukuhlukanisa unyaka kwagcine kuphume ukhuzani mfowampungoze lapha umjolo lo waphuma u-number 1. Kodwa asikho-ke lapho. Ihlosa namhlanje sithi Umthandeni mfowamaqele Usetalabhe Ungizwe umfowamchunu lapha ekhasini lakhe lika-Facebook wabhala ukuthi isithombe sakho uzama ukuzenza umthandeni ngenkani, abantu bekuxosha bethi phuma sifuna iPheresi thina. Bafowethu, yiwo-ke amazwi abhalwe Umthandeni umfowamaqele ngesikhathi etalabha Ungizwe umfowamchunu. Sekhumbula ukuthi Ungizwe umfowamchunu insizwa ezwana kakhulu noMthandeni umfowamaqele. Manje asazi mhlambe singasho ukuthi ukuncokolisana bebencokola, ngoba siyazi ukuthi kumaskandi kuhlezi kwenziwa njani, kuncokolwa ngaso sonke isikhathi. Akukho kumele ukuthathe personal okukhona lapha kumaskandi, ngoba niyakhumbula ukuthi ngike ngafaka ividiyo lapha kaMthandeni esho ukuthi useyamxolela ukhuzani umfowampungoze. Ngiyibonga la mfethu, uma ufuna ezinye indaba ezilandelayo ngicela usubscribe uma uqala ukubuka le channel, bese uyalike ucomment lapha ama comment section ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga.